Pemirsa, video seorang aparatur sipil negara atau ASN di Kota Bekasi yang diduga melakukan intoleransi beragama ini viral di media sosial. ASN tersebut viral setelah mempertanyakan izin tempat ibadah yang dilakukan oleh tetangga sebelah rumahnya. Toleransi, sebuah kata yang sering kita dengar, tapi tak selalu kita pahami. Di negeri yang penuh keberagaman, berdampingan tak selalu berarti memahami. Masjid dan gereja bisa berdiri berdampingan, tapi apakah hati kita juga ikut berdampingan? Jadi toleransi itu sebenarnya kan prinsipnya adalah menyadari adanya perbedaan, tetapi kita menyadari juga bahwa Tuhan berpandangan yang lain tentang perbedaan. Contoh dari sisi aspek penciptaan lah contohnya, bahwa kita menyadari bahwa kita ini berasal dari satu penciptaan yang sama, gitu ya. Lalu terjadilah perbedaan setelah itu. Mari kita berdoa sesuai agama dan keyakinan masing-masing. Di hari Minggu pagi, suara tak hanya datang dari dalam gereja, tapi juga dari hati mereka yang datang dengan harapan. Doa-doa dilantunkan, lagu-lagu juga dinyanyikan, sebuah rutinitas tapi juga pernyataan bahwa mereka ada dan mereka percaya. Tapi di luar tembok gereja, di tengah kampus yang sibuk dan langkah kaki yang tak berhenti, suara-suara itu juga hidup dalam bentuk lain, dalam pemikiran, dalam percakapan, dalam keberanian untuk bicara dan didengar. Kami bertemu salah satunya, seorang pemuda yang menjalani hidup sebagai bagian dari komunitas Kristen di lingkungan akademik. Apa artinya menjadi seorang Kristen di lingkungan yang mayoritas tuh bukan Kristen? Menurut saya itu seperti rasanya kita tuh emang walaupun sebenarnya tetap sama, tapi ya ada suatu halangan yang bakal jadi pandangan pertama orang. Misalnya mayoritas negaranya agama A, saya sendiri agama B, Kristen. Ya dari tradisi sama dari norma itu udah pasti beda. Dimana agama mayoritas itu setiap hari beribadah setiap siang. Saya sendiri cuma hanya hari Minggu fokusnya. Iya agak beda rasanya. Pertama kali merasa beda itu waktu saya SD. Mayoritas agamanya Buddha Hindu. Jadi pas pelajaran agama itu mereka semua pada tetap kelas, tapi saya sendiri harus cari kelas lain untuk belajar agama Katolik. Jadi agak gimana rasanya, agak terpencil sih, nggak cuman agak terlalu disisikan rasanya. Tiap hari Minggu saya beribadah itu rasanya lega, nggak sendiri. Ternyata ada saya komunitas yang seiman, seagama, yang saya bisa bercerita, saya bisa lebih tenang napasnya. Dulu waktu SD SMP itu lumayan takut saya di kota asal, karena bukan lingkungannya sih yang menyeramkan, tapi saya sendiri agak minder, agak ketakutan karena saya sendiri beda. Di mayoritas ini saya sendiri minoritas yang malah beda banget untuk berdoanya. Di Cikarang tuh toleransinya bagus, tidak ada diskriminasi apapun. Cuman kalau yang saya lihat dari daerah-daerah lain, khususnya di Jawa Barat, itu ada kemarin berita suatu tempat retret bukan diserbu sih, cuman ditutup paksa oleh mayoritas umat yang di sana karena
alasannya mengganggu mereka beribadah atau tidak mengikuti tradisi mereka. Itu mungkin yang saya lihat masalah toleransi. Perannya komunitas gereja saya itu ya satu memberi saya outlet untuk bisa berekspresi di iman saya, mengumpulkan pemuda-pemudi sama juga seumur yang bisa berinteraksi dan bisa saling kenal, atau juga bisa lebih mendekati saya dengan iman saya. Waktu SMP atau SMA saya paling ingat ada kemarin acara sekolah sih, acara teman-teman itu yang mereka kebetulan beda agama dengan saya, bukan merasa tertolak, cuman agak kurang dilibatin gitu, karena beda sendiri. Harapan saya ya lebih memandang sesama manusia itu sebagai manusia, bukan melihat agama, suku ataupun ras yang beda. Kita manusia, sesama makhluk hidup yang sama-sama mempunyai mimpi-mimpi, mempunyai cita, mempunyai harapan yang sama, walaupun kita dari tampang luar itu beda, tapi dalamnya kita memang sama. Cerita tadi bukan tentang perlakuan yang buruk, tapi tentang perasaan berada di tempat yang tidak selalu memberi ruang sepenuhnya. Tentang bagaimana menjadi minoritas kadang berarti harus berpikir 2 kali, bahkan untuk sekedar berdoa. Tapi pengalaman itu tidak berhenti di satu suara saja, karena setiap individu membawa kisahnya masing-masing, dengan pergulatan, batas, dan harapan yang berbeda. Sekarang kita mendengar dari cerita lainnya. Kira-kira boleh nggak digambarkan bagaimana nih suasana kamu saat beribadah di gereja? Oke, mungkin dari gereja dulu. Ya sebenarnya Kristen tuh ada dua gereja, ada yang aliran Injili sama aliran karismatik. Nah di gereja aku tuh aliran karismatik. Yang biasa kalau orang-orang sebutkan itu kayak konser, tapi di satu sisi itu hanya pembuka. Itu contoh kalau misalnya dari gereja sendiri mengartikan itu mengapi-ngapikan diri. Setelah mengapi-ngapikan diri itu ada waktunya saat teduh. Saat teduhnya itu untuk worship, dan itu keadaannya benar-benar tenang. Setelah itu ada khotbah. Suasananya itu ya segimana orang mendengarkan khotbah dari sang pendeta gitu. Tantangan terbesar aku selama di Cikarang ini, selama berkuliah di sini, mungkin dari segi pertemanan, karena kita nggak bisa menuntut orang itu mau tetap baik sama kita, atau kita menuntut mereka tetap sejalan sama apa yang kita inginin. Karena di satu sisi pun kita harus bisa mengerti kita mau gimana ke mereka. Kalau
misalnya ditanya aku kenapa tetap ke gereja, satu karena aku bisa mendapatkan jawaban itu ada di gereja. Karena terkadang apapun masalah kita itu kita nggak bisa mendapatkan jawaban, nggak bisa sebenarnya mendapatkan jawaban dari even itu mama, papa atau teman-teman kita. Karena di satu sisi walaupun kita mendapatkan jawaban itu kadang pun ada teman yang menjerumuskan kita justru ke hal yang jawaban yang akan kita lakukan itu yang nggak baik. Jadi tetap ke gereja supaya kita punya tuntunan gitu, ambil jawabannya itu mau kemana gitu. Tanggapan keluarga aku itu kalau misalnya tentang keaktifan aku ke gereja itu mereka sangat lapang dada menerima itu dan mereka senang dengan itu karena itu adalah salah satu yang buat aku bisa bertahan sampai sekarang untuk nggak keluar dari jalur. Kalau dari aku hal-hal yang paling berkesan aku bisa menemukan orang-orang yang benar mengasihi aku. Tapi tetap aja ada karakter yang berbeda di situ. Tapi di satu sisi karakter itu nggak menghalang aku buat bisa ngerasa damai ke mereka. Karena di satu sisi mereka pun yang menguatkan aku, pelayanan itu pun yang bisa menguatkan aku secara mental. Karena kadang pun ada beberapa hal yang menguras tenaga. Tapi di satu sisi waktu pelayanan energi aku bisa recharge gitu. Pesan aku untuk yang menonton video ini, tetap kasihilah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri dan jangan menuntut seseorang atau agama lain untuk mengikuti seturut dengan agamamu karena itu keputusan mereka masing-masing gitu. Dari dua suara, kita mendengar satu kenyataan, bahwa toleransi bukan tentang ada atau tidak adanya konflik besar, tapi tentang bagaimana ruang-ruang kecil dalam kehidupan sehari-hari bisa terasa sempit atau sebaliknya terbuka. Bahwa menjadi minoritas bukan selalu tentang penolakan, tapi tentang kesadaran akan batas. Tentang perasaan dilihat tapi tidak selalu dipahami. Dan mungkin justru disitulah makna toleransi diuji. Bukan pada saat kita setuju, tapi ketika kita berbeda dan tetap memilih untuk saling mendengarkan. Karena toleransi bukan soal siapa yang paling benar, tapi siapa yang paling mampu mengerti. Dan hari ini, kita telah mencoba untuk mengerti sedikit lebih dalam. Kasihilah sesamamu manusia seperti engkau mengasihi diri sendiri. Mari jaga toleransi di antara kita. Siapa yang bukan saudaramu dalam satu agama, dia adalah saudaramu dalam kemanusiaan. Dengan toleransi